impilo yami yona. Maybe see that. God bless you. Amen. Hallelujah. Mangithathe lithuba ke bangcwele nibulise. Amen. First of all to our elders among us. Amen. Omdala wethu phakathi kwethu. Elder Lele. Amen. Can we clap hands for them? Hallelujah. Bongo Tata in the house. Amen. La department Katafako. Amen. We also treat them. And also the mothers in the house. Amen. I was busy preparing something for them. Not your spiritual. Amen. Wa phone umamu church. Wadimfundisi. Nga waste imali yakho mkhoza uthatha lo mali ubothenga ngayo umochikale ku petrol ngoba singomama sonwayibile ngenxa yeKaizer Chiefs iwinile. Cala shaya lo mama ezana. Kasetele mic kala ka. Amen. But loluphi eyiphenye into enopina niyenze phezulu kwale seyenzekile eKaizer Chiefs. Amen. Amakhosi ajabulile. Ethande ngathanda usathana siyaya ezulwini siyaya. Amen. Kodwa ke kwanyanzela ndizama ukuthi kwindwendwe ezikhona singabantu abaye bawise inkomo negusha apha kule nkonzo. Cha silinyazwe ke saqoba sihlonipha lento ithethwa ngu-ladies president. Amen. Praise God. Besilungisile singodada. Amen. Hallelujah. Besilungisile ke ngenxa yalonto ke siyaxolisa kakhulu kwindwendwe igama Nkosi Malibongwe thina singodada abaqaphelayo. Amen. Lento ke yeKaizer Chiefs asingeni ke thina ngeFathers Day. Asingeni kwaWinnie Pirates khona nisicela nipheke ngeFathers Day. Asingene lonto thina ke. Amen. Happy Mother's Day to all the mothers in the house. Amen. I'm not going to preach about indaba Mother's Day. I'm going to preach the message that I was supposed to preach. Amen. But I will share some few lines, message to the mothers. Amen. Hallelujah. The message and the jiki. Amen. I'm not going to change my message. We celebrate mothers every day. Amen. But because of this day, I feel like I know was without saying something. Amen. I know sermon goes about mama goes along balist amen. But amen. Praise God. So I want to say some few words. Go mama. Amen. First of all, must check this. What does the Bible say about mother? Amen. A mother is one who gives life. Amen. Is the one who gives life. Amen. Isaiah 66 verse 13. Amen. Hallelujah. Amen. It 66 is verse 13. As one whom his mother comforts, I will comfort you. Amen. And 13. Yeah. Njengonine mbambazela usana lwakhe ndiyakwenje njalo ukunithuthuzela. Amen. Ngikhabonisa nje ine echo engekumnanda. Ngithina apho kwemntana isound yonke ine echo evakala. Njengomntu othuthuzelwa ngunina ndiyakwenje njalo mna ukunithuthuzela. Othuthuzelwa ngunina. Amen. One thing that we found in the Bible, mama xa bethuthuzela bathuthuzela okaThixo. Amen. Praise God. Mama bathuthuzela nje okaThixo. Praise God. Because utsho was njengokuba othuthuzela ngunina
I will also do uthi ngamanye amagama uba uleqa la level othutheza kuThixo kathuzelwa ngumama umama unguThixo emhlabeni ukuvisa into ubuleyiva kuThixo. Amen. That is why noba kunganzima umama kunzima ba angamshiya umntwana wakhe. Amen. Yona lanto nangosibangaka abantu abas-understanda ngomama bethu yabona. Kwazi khona into ndiyothetha kumama noba ndilimele uyakwazi ukuphokoza kumama. Oma banalando yobathetha. Eva loo nto le banalando ngoba ngabantu bokuthuthuzela. One thing in the Bible ithetha ngabo, they are good when it comes to comfort. Amen. That is why ke naxa ufuna ukhula akufuneki umamele ucomfort umama uzoba ngumuntu ongakhuliyo ongaqiniyo. Ba good for a certain time. Amen. Because there are people abaphila ekusizelweni. Umuntu ongumama uba uthi makakusizele akakusizele ukuthi ungakhuli. Amen. Yonke into iyayisizela umuntu ongumama ngabantu abatheni abananhliziyo banalanimba. Amen. Praise God. I remember enye into yakenzeka silapha eRestini kukho lo mfana uhlupha umamakhe. And then abahlali ba decide ba xa ubetha umamakhe uzodila nawe. Bathi xa beqala londo wathi not kwamntana. Yalo muntu uphansi kufa. Amen. Ngabo abo. Praise God. At the same time same applies to abayeni babo angatsho apha Peter ne athi umyeni wakhe kwathi axabane xa ilapha umyeni wakhe ujikela nina. Amen. Praise God. Ungacifa abanamqolo ngabantu abazamba ulunge, they comfort. Amen. Now I want us to check ke ngokweli gama mother silicalucalula ne sino MOTHER ane M wethu mele magnificent. Amen. Which is extremely beautiful. Into enhle. Amen. This emphasizes the vast influence. Lento ichaza ukwazi ukunwenwa. Impembelelo enkulu. Yes. Iyayigcinisa impembelelo enkulu. An impact a mother has on her family and children. Ne impact kayenzayo umama phakathi kwabantwana bakhe. That's ngabo abo. That's why uyabona xa kunothiwa kulambile ukukhothi nothi sijamela ka wena athi nibone ba mama uthini. Uyayibona uceba kulambile ngubani ongalambile imibuzo ubuza ngubani ongalambanga. Kodwa umuntu ongumama yena njengoba kunqoko lihleli uyacinga ebusuku into enezityiwa ngomze lenyanga into ezokwenza ngabo apho. Amen. Babanala nhliziyo impact of a mother has on a family yakhe and the children and often seen as a gift from God. Xesha elinintsi bonakala njengesipho. It is a gift from God bazalwane. Amen. I mean yabona ubona kwabantu endlela abaduba ngayo into ibawela ijonga ngokosigaqe ngabe naba baphuza napha into endibawela sihlangu mina qha kulaa nto enzeka pha nanzi into endibawela ukuba ndibamle people ndigibisele ihlangu pha kulaa nto kodwa abantu ongumama they are not like that. They don't get tired. Amen. Then siye ku umeye na for outstanding. Outstanding. Amen. Ukubalasela Means excellent. Ane? This highlights the unique and irreplaceable role of a mother. lena kicacisa ubuyena I-role indima yakhe ayidlalayo umama. Amen. The role of a mother, no one can replace the role of a mother. Akho umuntu onokwazi uyisusa ayifakele indima edlalwa ngumama. Yibona noba kuthiwa bayagula umama notata qomba yini Thixo awugcina umama andikhohlekelanga kodwa Thixo makushiyeke umama. Amen. Because nangoku sibangaka yazi xa sengxakini ndiyakwazi noba na even financial ndiye kumama ekhaya enza amacebo. Uyabo ngoni mngaka. Amen. That's them. Praise God. Hallelujah. And abantu bokuqala abantu noba kunothiwa ndovalela abantu bokuqala abanozamela uba ndiphume ngomama. Praise God. Ngabo aba outstanding that la umele outstanding ane okubalasela. Excellent. Yebo into xa beyenza bayenzisisa. Praise God. Bayenzisisa umuntu ongumama naxa ekusithisa udla ukhalaza sisusiye esiqoqobe ulethe hayi no ngoandhlolanga ulethe ngiqibiso hlobo nevaseline akubethe osashine
uyayibona loo nto le naxa epheka uyaphakisisa. Amen. Outstanding ngabo aba. Amen. No one can replace indawo yabo. Akho umuntu noyisusa That is why if umama wakho biological mother akasekho emhlabeni usayifilisha laa nto usayifilisha la pain. There are times whereby you will say if umama was here kangekho kakuzoba kanje. Ufase komnye umuntu usamdala uqoma unga-understand man. Ngathi umama naye ngoba mngakuthi alila athi kodwa umama uqotshe ungathi umama naye sekhulile nje because indaba kamama no one can replace it. Akho umuntu noyisusa. And when siwinyembe sikhala umama abadlulayo ukhala umama akwadlulayo you are not blaming God but uvala gap because that gap will always be there. Even when you achieve things in life, hey, I wish my mother was still alive, you know. Because there place no one can replace the place of the mother. And the absent mother, when the mother is absent in your life, even you will see if I can't tell you, there is a problem at school now. How kids the way the kids are behaving. Ayifana kudala mos usiba sihle ndiyacela nincedisane ukukhangela abanye abantwana baphazamisa phayana. Especially gaqa thatha usigaqa besecankweni ufaka omnye umntana pha. Usigaqa no-Ovi makasuka besecankweni ufaka abanye abantwana bathule pha. Amen. So Landa, no one, because if the behavior of abantwana ezikolweni indlela abaziphatha ngayo esikolweni kuthiwa ngokwe-research xa bephandayo mamele le nto kumhlobo wenene kuthethwa ngalo mfana uthuka nomisi kuthiwa when besenza i-research bafumaniseka abantwana ababhehave hlobo bakhuliswa zi-single parents abanye abazala omama abasekhozi into oshiya kwabantwana yayingekho kudala ikhona ngoku. That's why these kids are behaving like that. Kungoba mother, because the role of a mother, biblical, a mother, she was the one owayefaka imfundiso, what is called Torah. Efaka imfundiso emntaneni, amfundisi that our God that we are serving is one, ngumama. That is why nomntana xa uzotshata umntana check she behavior kamama ke ngoba makuyenzeka umama kuyathakatha uyobhasa umntana uzothatha igqirha na. Amen. It's very important to know behavior, character yalo muntu uzomthatha umama ke unjani. Once ufumana umama ke because mothers have influence. That is why in the Garden of Eden yathi indoda seyinhloko kwana idla sedlile yaqoma bawo. Amen. Kwana idla sentence. So kuya depend ba influence leyo yakho isenza kwicala eligudu kanye right. Praise God. So ngabo foundation of umntana it depende kumama because ngabo that they spend enough time nabantwana. That is why if we have problem yotata namhlanje ifail yakwazi kwenzeka ngobantu abangomama and then unkosikazi astrugglishe kanti indlela akhuliswe ngayo lo because xa enola uthando lu too much over umntana mhlambele underwear ikawusi everything yayenzelwa yayibona laa nto leya uzokhula mntu ke ngoku akafuni kuxatyeni apha ngolo mntana akayi-understand yena uba even the underwear awukazihlamba baby apha emanzini mhlamba ngoba ukhuliswe and ke ngoku it's so difficult ukumbuyisela kulaa ndawo because kufeyile umama because a mother play a big role to shape and build a husband for someone. That is why xa ukhulisa umntana usukhulisa just ukhulisa umntana you are building wenza i-character engazuhlupha umntana omntu. Mkhulisa ngendlela uba hey angabi akwazi uzimela akwazi uzenze so that angabi ngumthwalo in future. Amen. So that's a mother. And so a role ke ngoku that engano replacewa ngumntu. No one can fill a place, amen, perfectly. Akho mntu unokwazi uyifa indawo noba kunoba khona step mother. Amen. Bakhona mozilanto kubekho umama omncinci. Yayazi no serious. Iba khona into kamama omncinci. Yabona. Bantwana bam ngoku ke into sihamba ohlobo. Naku umama omncinci. But umama wakho no one can be able to replace. Noba kuthiwa yasweleka kwabakho stepmother, but no one will be able to replace. Noba uthi ngumama but iba khona laa nto uba ibingumama ndikhululeki kakuhle.
Amen. That's the role of a mother. T. T is for tears. Nyembezi. She shed to save me. Uziphalale ukusindisa mina. H is for her heart of gold. Inhliziyo yakhe yegolide. And then the last one, E, is for her eyes with love. Amehlo akhe agcwele uthando. And then R means right, and right should always be. Ukulunga usoloko kukho. Because umama akho ngeke akulahlekise. Abantu basenext bakulahlekise. But what umama akho lento akuxelela yona soze akulahlekise should always be right. Amen. By these words, happy Mother's Day to all the mothers. Kalamazwi, happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all mothers in our church. Bongo mama balapha ebandleni, happy Mother's Day. May God bless you with joy and peace WanguThixo anganipha uxolo no as you Novuyo. continue to nurture and guide your families, both natural and spiritual. njengoko niqhuba We thank God for your love, Siyambulela uThixo ngothando, dedication, uzinikela and faith. nokholo. We love you. Siyanithanda. Abelibazi Ngqongqoshe wezulu ukukuphila Yeah, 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 yeah. Unjalo, Njalo unjalo. Yeah, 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 yeah. Unjalo, Njalo unjalo. Njalo Yeah, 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 yeah. Unjalo. Njalo Hallelujah. Praise God. Amen. Can we clap hands for all the mothers? Siqhabele izandla bongo Amen. mama. So cela wonke umuntu go and hug umuntu ongumama. If abo bangena mama balapha, amen. Sicela ungabi ne drum yef. Akho need ubena ntoni? Omama bakhona apha. Amen. Uba unkosikazi wami bekhona ngokusezilalini belizothi Mother's Day pha kuye. Amen. Unono usayohoya umama wakhe ezilalini. Andizothi xa ndifike Happy Mother's Day kuye. Ayo Happy Wife Day namhlanje ngomamam. Uyakumamam namhlanje yena aye kunina wakhe. Amen. Ndiyacela nomama ke bangadimadi Happy Mother's Day kodata. Because once udimadi Happy Mother's Day uzokoyika umyena ngoba act as umama not a wife. Mandiyeke loo nto leyo enye imini. Sicela ke sonke sibahage bazalwane. Amen. Sicele usausage is in the house. Come sausage and treat us. Come. Yeah, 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 yeah. Unjalo. Sicela bameke nje mama ngoba kunzima unihag. Kunjalo. Yeah, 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 yeah. Unjalo. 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 Yeah, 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 yeah. Unjalo. Unjalo. Yeah, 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 yeah. Unjalo. Kwezulu. Alabelibana. Umulongoshe. Ukuphila. Uligalabelibana. Ukuphila kwami. Ithi yeah, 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 yeah. Unjalo. Unjalo.
wezulu. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. Zamfundi zosibulisa mnikeni mic zosibulisa nawe. Iza nawe sanosibulisa banikeni mic basibulisa. Singahlala phansi ke bazalwane. Amen. God bless you. Sishayilisa sitheni sonke ngexesha elizobala ndotsho ukuthi sithi Happy Mother's Day sisong 1 2 3. Hallelujah. Wasibulisa abazalwane basigqwele kudala. Amen. Amen. Sausage ngokwakhe. Malay mangcwele. Igama lami ndinguSobeleza. Xa ndithanda ubizwa sausage. Ifani nguMathile. Ngigqwele kudala ukuze apha ecaweni. Yanibulisa agcwele. Hallelujah. Igama likhona ifani nguPlaji. Abendibiza wathi nguBlack Coffee. Sonibulisa bangcwele. Lekudala. Hallelujah. Amen. Asibazame ngezandla bazalwane. Praise God. Amen. Hallelujah. Also, thank you, Sister Mzinan. Amen. Amen. For such a powerful service. Amen. Sibulele pha kuzinhle Mzinane. Second Sunday, you've been blessing us here. Cabe yisibini le usikelela. Praise God. Amen. Together with the worship team. Amen. Nabahlabeleli bakhe. Osinenhlahla. Kaphaka msenhlahla usibulisa abantu. Kaphaka siya izandla senhlahla. Come on. Come on. Agqala kudala uvivo isakho. Phakama mntanami. Nikeni mic. I sing like my mom. Umama wakhe ukuworship team eJNF. So ukuworship team so ufika kwakhe ke ngoku wangena kuworship team naye. Ngoku ngoku wathi xa uphuma inkonzo ndiye ngcobe mntanami ucule kamnandi wathi I sing like my mom. Yathi yathi magi mntako mama ndathi ay kaye mntana. Glass of water. Yabulisa ebandleni igama lami nguSinenhlanhla ifane ninguzongo ngisindisiwe ndimthanda kakhulu uYesu ndibhaptizwe emanzini amaninzi egameni elinye likaYesu Kristu. Yanibulisa nonke.